So seggt een dat op Platt. Wo man sik Service vörstellt un de Antwoort dordrop. Ik heit Monika Brügge. Angenehm. Ik sin Bernd Kampe. Schöön, ju kennen to lehren. De höflike Anrede is in dat Plattdüütske, egal of man ene of mehrere Personen meent, de twede Person Plural, ji of chi. Se is in dat Plattdüütske de gängige Anredeform. Man verwendet se bi Frömde, bi offizielle Anlässe un so wieder. Bispeel: Kennt ji of chi Herrn Möller? Manges höört man in dat Mönsterland ok de derde Person Plural, se, just so as in dat Hoochdüütske. Se seggt man normalerwiese dann, wenn man mit ene Respektsperson küert, bispelswiese mit den Pastor. Bispeel: Herr Pastor, kennt Se Herrn Möller? In de mehrsten Gegenden von dat Mönsterland hett et ji. Wattewechten, bispelswiese in Norden, seggt man aver chi.